ពុពុតគុំនៅឯណោះមុននឹងទៅទៀតណោះគេបញ្ជូនទៅកាន់អាចារ្យទីសាប្រមោកគេរៀនសិលសាស្ត្រយុទ្ធសាស្ត្រឃើញទេញ៉ែនោះសិលសាស្ត្រយុទ្ធសាស្ត្រអាសិលសាស្ត្រហ្នឹងគឺរបៀបរស់នៅក្នុងរបបសង្គមគេរបៀបសិលធម៌រស់នៅរបៀបម៉េចធ្វើរបៀបម៉េចយុទ្ធសាស្ត្រគេរៀនអំពី ក្បាច់គុណដើម្បីការពារខ្លួនការពារដែនការពារសម្បត្តិអីចឹងទៅតែសិទ្ធិហ្នឹងអត់ឲ្យកូនទៅរៀនទេញោមញោមអើយញោមអត់អីណាអត់អីទេបងអីទេហ្នឹងហើយដល់ពេលគាត់មកឲ្យទៅរៀនគាត់ថាសម្បត្តិខ្ញុំច្រើនណាស់ទោះបីកូនមិនចេះក៏គង់តែវាចាយអាហ្នឹងមិនអស់ដែរ អញ្ចឹងបាច់ឲ្យទៅឯងនៅផ្ទះទៅនៅផ្ទះអញ្ចឹងមិនស្អីក៏មិនចេះញោមក្រោយមកសិទ្ធីហ្នឹងក៏គាត់ស្លាប់ទៅស្លាប់ទៅសិទ្ធីនេះហ្នឹងក៏ស្លាប់ទៅណែកូននៅសល់កូនហ្នឹងហ្មងហើយកូនហ្នឹងងោះសុតស្អីក៏អត់ចេះនោះឡើងមកសបាយហ្មងអញតមណៃពីឪអញសម្បត្តិច្រើនណាស់ ຈັ່ງຈັບປະດາມອໍເມືອອາສຽນາລໍລໍເຫັນແດ່ຍັງເດົາອໍເມືອອາສຽນາຜັກໂຕບໍ່ດັກໂຕອັນຍຶມສະບາຍຫມໍເດບໍ່ແມ່ນອາສຽນາບໍ່ເພດອັນຍຶມຍິດຍົມມາໄດ້ດັງແດ່ອັນຍຶມຕາສະກາຍຮົດກັດສະກາຍຮົດກະໃບນັ້ນກໍອັນຍຶມຕາເຖົ້າອັນຍຶມນັ້ນແຫຼະເຈົ້າຮູ້ອາສຽນາດັກໂຕອັນຍຶມອ້າຍສະບາຍ ហើយដើររោស្រីណាដែលស្អាតណែឃើញទេគិតនៅក្នុងអបាយមុខទាំងអស់ដល់អញ្ចឹងទៅអាអ្នកខូចខូចវាសែកគប់ជាមួយវាឆាប់ត្រូវវាថាណអាសិទ្ធិខ້ອຍឡើងមកនឹងល្ងងឯងអត់សូវចេះដឹងអីទេយើងទៅបោកទៅស៊ីស៊ូទៅគេហៅវាយអែបស៊ីអបទៅស៊ីចាយសបាយឯងធ្រាប់អាគាត់នឹងច្រើនណាស់ណែញោម ណេះគេថាស្រីនេះឆ្ងាញ់ណាស់នេះគេថាអូស្រីនេះក៏ស្អាតណាស់ហើយល្បែងនេះលេងនៅសបាយណាស់ឲ្យទៅឲ្យលុយប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណោះគឺបានហើយមួយថ្ងៃចាយអស់1000កហាបណៈញោមហើយទ្រព្យសម្បត្តិ80កោតមួយថ្ងៃចាយ1000កហាបណៈ1000កហាបណៈគិតជាមាសសម័យនេះ1000កហាបណៈស្មើនឹង60តម្លឹង គិតមាសញោមមកពាន់កហាបណៈហ្នឹងតិចអត់ដឹងលឺកហាបណៈកហាបណៈហ្នឹងស្មើស្អីទៅថ្ងៃហ្នឹងមកប្រាប់បើច្បាស់ហើយមកពាន់កហាបណៈស្មើនឹង60តម្លឹងចុះដល់80កោតច្រើនណាស់ណែនេះញោមណោះញោមគិតទៅរស់ច្រើនចាយតិចគង់តែអស់ព្រោះតែរបស់វាអត់ចម្រើន ចាបារោច្រើនហើយចាយច្រើនគុំអស់ចាអត់រោសោះហើយចាយរងហ្នឹងគុំអស់មែនទេញោមណោះមួយថ្ងៃ1000ថ្ងៃ1000ហើយចឹងដល់អាខូចខូចវាសបាយពួកអាខូចខូចដែលចូលសម័យណាក៏វាមានខូចដូចគ្នាហ្នឹងមែនទេញោមណោះអាស៊ីអែបអាស៊ីអបអាខូចអាប៉កែផឹកអាប៉កែអីហ្នឹងពួកមកអែបអស់បានផឹកគ្នាអត់អស់លុយមែនទេមែនទេញោម តែយើងនិយាយផឹកផឹកចឹងយើងនិយាយតែសម័យនោះហើយសម័យនេះគេលែងផឹកហើយគេក៏ដាល់ដើមទ្រូងដល់ពេលផឹកហើយចាយចាយស្រីស្រាបាយមុខស្រីស្រាល្បែងបាបប្រមិតខ្ញុំចឹងមួយថ្ងៃ1000កហាបណៈមួយថ្ងៃ1000កហាបណៈມັນយូរប្រមាណ80កោតនេះអស់ហើយលីងខ្ញុំអស់ហើយលីង ตอนละเปลอจับประเดิมเกกอบเตะสมบัยลุกเคยลุกอ่ะโยมลุกเฮยจ่ายอันนั้นอ้อเตี้ยดาวสมเตียนเกมดองเคยไหมโยมให้จะสู้อ่ะมัดแพ้สมนอบเจ็ดประมาณเนี่ยนั่งเวนเนื้อเตี้ยเด้สมโตให้อ้อเฮยเตาเตี้ยได้บายบายอ่ะแม่เนี่ยโยมเนาะมัดแพ้นั่งเมียนอ่ะมัดคลาบกับโค้ด มันเมียนอ่ะมัดคลาบว่าซีออฟซีไอมันเมียนอ่ะมัดคลาบปึงบ้านบ้านกินมาใส่กบแบบปึงบ้านกินรถเจ้าเยิงมันเมียนอ่ะมัดคลาบไปเอ็มแต่สมใดนั่งไปเอ็มไปเอ็มต้นตะข่อยขนมยีแต่ดาวไอ้เวลาหอยสุโป้อันนั้นมันเมียนจังไงโยมแม่แต่สมัยแพ้ได้สมัยรอไงนั่งโดดเคลียร์นั่งแม่ได้โยมเนาะ
Nà nhôm nó vì mê làm bất khá sai cúp tỏ bưng cái bàn tỏ dương bưng dương bàn bàn về sai cúp về sở lành dương ngày nà môi bưng bàn về đạm mê bòi bàn thế nè nhôm ai mên tốc bưng viên mà đón bưng bàn tỏ viên mên tốc bưng dương mà đón dương bưng bàn chùi bàn ai tục mà đón tê đồ hộ viết về thái ọt chìm xa hướng xây lui nâng mọn nà nhôm nó xây lối à ca là vì mình tốt về bè đó anh xong xây anh hà sắp sân mà con na con nè tờ hồ ná ba nè xây hà sắp mà lúc bay ao hà sắp tòa anh con vinh xây về ta sai sắp về thả ọt miền lối nè dạ bà nâng mạ mạ nâng cổng sai cúc mà nhóm lư ấy lư ấy dây dây à nâng ấy phép à hơi cho phụ cha hơi đừng sạc ngày nà phóng chẳng bàn cởi máu ồ ở linh đã xong tiền xong mấy nhận ông xong tam sự giáp tiền là sọc đỏ sự thay con sự thay trò bài sạc cao tì bằng phát đa mà xong tiền kê nhôm kết mở kể đấy nhôm cả nó nên chào mà cồng kể thà bờ sân này dương tệ tiền bổ ra mà nẹ nâng bán sùa bà ra của quạt nâng là ngông đang bị khmê anh màu nè kể đấy tại cháu có vừa mơ nghi nè là ngốc nè nè nhổ chẳng dừng thơ mách như vậy thở khí nế tệ tiên bởi rồi mà nè nó ngồi bán cho cồng chào cho mùi khí nế rồi quạt nâng là ngốc tăng vì khí nế mà sạp đó cháu cháu cái một sài cục cái thân này anh sọc chết đào sông tiên cái anh chẳng ngọ này anh chọn sủa lễ lễ anh đào sông đang ở miên sông bắt chai vì bà rô thay đúng không chọn ấy tế thầy chọn lốp na sọc chặt đào sông kế men xuống lên na cả môn giờ thầy ở lâu sông tiền kế mà kế đây này à lâu bờ prom tàu thôi chào cho mùi khnhom ế khnhom mình bờ sọc lùi tế bờ đào sông mình chạy sầm bắt che ta là hướng lùi khnhom mặt che thả xuống lề bạch lùi vậy tục ở phụ khnhom nẹt lùi à lỡ quạt ấy ní căn đây có bắt đây và tháo đó bà này hay nơi mọt phlâu nhìn thấy không ơi nhìn thấy không chẳng sẽ đáp á là bạch chào ní mà bạp thì là bạch chào là bạch cán đâu bà lông chê lụi chê bà hở ế thma như thma ta thma bạp là bạch chào bà mẹ thma chê lụi tê cháu nâng cái phép chẳng cái thạ bạch tờ lụi tê tốt bởi bộ dương nè lùi bộ ra anh đi nè căn đặc cập bất đây bật tháo trăm đầu mọt thuyền đây ai ta mà cha kê trên móc đạo bóp lưng mà hay hướng lùi lươn lươn tốt bởi lưu phụ nhóm nè chạy chạy đừng quạt nó quạt tham mày chế quạt ta ế bà sân chẳng xùa ta mên bà bãi nhóm tại trên móc đại đá có ba là ngọt rồi móng mên bà bãi bà là ngôn bế với thà làm lạp đứa ở xùa nghe nhóm lui bà bà lui bà ơi nhóm thời chẳng xùa lại chẳng ta là về cái chỗ tập phùm cứ lui tẹt kê bùi tớ cái ai quạt nó chạm nâng phá nhóm anh nâng cái hai là nè chăn mơ plâu mơ hạt ca mơ tầm nước chanh móc đạc lưng mà hãy còn nước bàn tổ bòn bàn ấy cằn đào một plâu nước ai chào kéo và nước cái châu lui đó là cái châu lui cái bàn bồng bạch mau cái bàn miên lui đạc cái chanh nhà plâu khỏi oh, tôi tổ quan đang đầu bật cù tầm nè ai nữa nhớ nương ai bật plâu nương ai kê bồng mô trọt bàn cái đạc tư đạc bồng bạch cái spi tức cái chanh nhà plâu khỏi oh, lính quạt nâng căn là tập bong mỗi một cái ao chạm váy hoặc miền nào váy đồng từ nát chạm mưa miền nào váy bàn từ toa là pê cái từ ao bàn quạt đi mà chà kê cái chào lao bạt sầm bạt máu trên màu mặt phía mắt này đạm mềm đạm đó mà này ấy nhà kê kia chưa đáng với ao chưa nè kê cái chạm bàn từ thì đấy nhiều chạm bàn kê phải chun bờ rồi nâng tới thay phải đi chia sao mày nó trong đi chỉ cứ đứng này nhộm và ban bơm bị xá nhộm squal à squal này chỉ đào cằn bắn lấy ta đào cằn bắn squal qua tiền đấy này nhộm nó và ban bơm bị xá nó mình miền tây chỉ nhiệt bọc quạt nó cả năng nó squal nữa
អូខេនេះចាប់ដើមស្គាល់ហ่ะបើប្របានពំវិសាបរិជាដល់គេចាប់ចោលនឹងបានយកទៅថ្វាយស្ដេចហើយច្បាប់របស់នគររាជគ្រឹះសម័យនោះអញ្ចេះបើតែចាប់បានចោលគឺទោសតែមួយគត់ប្រហារជីវិតចោលញោមញាតិញោមដែលលឺរឿងមួយកាលដែលចាប់ចោលបានគេយកចោលនឹងទៅទម្លាក់ពីលើភ្នំកិច្ចកោតនោះដែលលឺដែរបាទអឺថាសួរអាដែលលឺហ្នឹងងាយទេលោកអើយប៉ណ្ណាហ្នឹងបាច់ទេរឿងហ្នឹងចាំមើលថ្ងៃក្រោយទៀតចង់ដឹងមុនមកទេទៀតមកប៉ិនទេទេរឿងនេះហ្នឹងមិនតែទេរឿងនោះហ៎កុំឲ្យវែងឆ្ងាយចូលរឿងនោះចោលឲ្យតែចាប់បានក្រុងរាជគ្រឹះគឺប្រហារជីវិតចោលហើយអត់ទុកទេញោមសម្លាប់ចោលច្បាប់ហ្នឹងនៅស្រុកខ្មែរយើងបានជាអត់មានច្បាប់ប្រហារជីវិតដោយសារយើងពេលខ្លះយកយល់ទៅតាមពុទ្ធសាសនាដែលយើងបានកាន់មែនទេញោមណោះនៅប្រទេសខ្លះមួយចំនួនលើពិភពលោកគេនៅអនុវត្តច្បាប់ប្រហារជីវិតណាញោមតែដល់សម័យនោះច្បាប់ប្រហារជីវិតរបស់ពរិជាឃើញទេញោមអញ្ចឹងបរិះនឹងចាប់បានហៅពេជ្ឈឃាតពរិជាបញ្ជាឲ្យយកបរិះនេះយកទៅប្រហារជីវិតមុននឹងទៅប្រហារជីវិតត្រូវដង្ហែចោលនេះជុំវិញក្រុងសិនចាំយកទៅកន្លែងទីលានពិឃាតដើម្បីឲ្យមហាជនឃើញថានឹងចោលហើយតើណានាហ៊ានប្រភេទចោលទៀតងាប់ដូចបរិះនឹងអញ្ចឹងឯងញោមអើយញ៉ែញោមចុះកាលនោះមាន Facebook ឯណាប្រហោះមែនទេញោមណោះអញ្ចឹងមានឲ្យបញ្ជូនតាមផ្លូវបៃជា3ផ្លូវបៃជា4ផ្លូវក្រោយផ្លូវមុខដើម្បីឲ្យឃើញថានឹងចោលបើមានទូរទស្សន៍មាន Facebook ឥឡូវគេថតប្រហោះបាត់ឯងគេឡាយឲ្យមើលទៀតនោះមែនទេញោមតែនោះវាអត់ទៅផ្លូវបៃជា3ផ្លូវបៃជា4លោកអ្នកអាម៉ាតដែលនាំទៅនឹងគឺវៃស្គរបើកងទូស្គរបងប្អូនអើយមកមើលចោលហើយនេះញោមចាប់ចោលបានមុននឹងយកទៅពិឃាតចោលនេះចោលដើរប្រាប់គេគ្រប់ផ្លូវស្រាប់ទៅដល់ផ្លូវមួយនាងម្នាក់រូបសម្បត្តិស្អាតកូនរបស់គេកហបតីមានទ្រព្យសម្បត្តិដែរឈ្មោះតានាងសុលក្សាអាស្មាលើកខាងដើមមិញណោះឃើញទេដល់ពេលរឿងហ្នឹងចាប់ផ្ដើមមកដល់កន្លែងហ្នឹងបានមានវិបត្តិអារឿងហ្នឹងតែដូចកូនឯងច្បិចយកអាកដាលមកណាគេយល់មែនទេញោមណោះណាដល់សុលក្សាសាបសុលក្សាហ្នឹងគាត់មើលទៅតាមពងអួចពីប្រាសាទគាត់អាចន់ទី7ណោះមើលតាមពងអួចមកឃើញពួកពេជ្ឈឃាតនាំចោលហ្នឹងថាយកទៅសម្លាប់ដល់មើលទៅឃើញអាណិតត្មងញោមនិស័យវាមានវាអណិតចោលនឹងហ្មងអីកើតទៅអស់ចាណាមែននេះញោមណានឹងកំសៅឯងកំគិតថាឃើញមនុស្សនឹងអាក្រក់គេស្អប់ទាំងអស់អត់មានទេណាមនុស្សខ្លះញោមស្អប់តែអ្នកខ្លះគេស្រឡាញ់មែននេះញាតិញោមហើយញាតិញោមជឿអត់ដោយលោតាពុលពតញោមមកលឺជំនាន់នឹងស្អប់ហ្មងតែមានអាត្មាលឺតាខ្លះគាត់ស្រឡាញ់តាពុលពតហ្មងគាត់ថាអញ្ចឹងអាត្មាសួរតែម៉េចបានអញ្ចឹងអាត្មាកើតវាមិនទាន់ព្រោះឮដល់ប្របាកពេលអាចំនួនហ្នឹងខ្ជិលកើតបែបជាងនេះទេសួរគាត់ថាហេដូចគុណអត់ដឹងទេកុំបានចំនួនតាពតហ្នឹងក៏មិនអត់បលាយធំធំហ្នឹងទេគាត់ថាហើយសួរតាអញ្ចឹងមែនទេតាគាត់ថាអ្នកបលាយនៅកំពង់ស្ពឺអីដូចគុណថាងៃកណាអ្នកទៅធ្វើណាកុំបានតាពលពតហ្នឹងទេក៏មិនអត់មានបលាយធំធំហ្នឹងទេគាត់ថាអូចឹងគេស្អប់លន់មេតានឹងមួយស្រឡាញ់ពលពតហើយមិនមែនតែម្នាក់តាមើលបែបមានច្រើនអ្នកទៀតចូលចិត្តគាត់មែនទេញោមហើយអាត្មាសុំទោសឲ្យអាត្មាអត់ស្អប់គាត់ទេហើយក៏អត់ស្រឡាញ់គាត់ដែរព្រោះកើតអត់ទាន់កាលសំនន់ហ្នឹងសងសាយងាប់កាលសម័យហ្នឹងផងមិនដឹងបើប៉ុន្តែយើងមើលចោលហ្នឹងមិញគេស្អប់គ្រប់គ្នាអ្នកស្រុកអ្នកភូមិបញ្ជូនទៅផ្លូវនេះផ្លូវនោះគេស្អប់គាត់តែលែកតានាងសុលសាមួយឃើញចោលអណិតចោលហ្មងញោមកើតចិត្តមួយអណិតចោលតើអណិតចោលក៏គិតដែរអេបើសិនជាគ្នាងាប់មើលមុខទៅដូចរៀងស្លេកដូចស្គមសង្ស័យមិនទាន់ហូបអីដឹងអញ្ចឹងនាងនឹងមាននំអន្សមនៅក្នុងកាពីតែនំអន្សមដែរនំអន្សម4ញោមអីអន្សម4មិនធម្មតាទេណាញោម
Nùng xong bốn tật mập tàl. Mơ đồ cháu nó vào đôi xóa mục bê. Khai đồ ngọt tôi phải hêu đồ ngọt. Nó cháu nó cái gì nấy. Chẳng vô à nùng xong nó ngào ấy. Ngạm ra vô tờ áo ấy. Bù ra nâng tờ. Hô bà hai ấy tờ. Xong nè bây giờ khiết của mà bà chun tờ mốc. Vô à nùng xong bốn này tật mập tàl. Nó ngồi quát cái lúc. Còn hộp hộp tớ uống bàn tức đại tam khôi. Ý chật bà nó mùn ngọt nó nhôm. Nhôm ấy. Nghe nè không? Cho ô tì hoa nhôm kì vô tơ sầm lạp. Hay nhôm kì vô à ha tà ơi nhôm hộp nhôm sầm bái chết đây. Ờ. Ờ đây. Ờ. Ờ ơi. Thế mà em ơ đấy. Xì chạy ai cùng kì cặp cháu là đấy. Sục chơi đồ ọt đồ ngọt và hơi đồ móc chứ. Chứ bà kì bà chút vô tơ vậy. Cắt co cháu là hơi nè. Hay xem đó kì vô tơ áo quát. Sầm bái chết đây. Tại niên nó còn kịch, sổ lẻ xa còn kịch à. Sốc chết ở bờ sân và tư chỉ khmáu cho khmáu miền là hạ khăn ông bùa. Kể đấy nhận được. Phụ ảnh đất mơ múc khmáu và sổ về nhau cho ảnh cái vô tàu cặp. Xùm lạp cho ảnh nhóm lỗ hút mẹ đấy nhóm. Mẹ đấy nhóm. Nhìn thấy không? Tầm lưu thật sạp ấy ảnh kia nói nhóm mẹ đấy nhóm đó. Chẳng có ai nè mà đã vô nụm xóm bốn này đang tức mập ta lần thầy. Vô tàu đó phải hợp nè phê dự khiết là chúc. Nè niên nhóm bà đam tha. Công an bà chun cháu nâng tư xùm lắm. Quát xong bà cháu nâng hốp. Nung bà quát ở buôn nâng sân. Hai tức bà tờ sân. Cả nà hốp hai. Chám vô quát ở xùm lắm cho. Chẳng bà chỉ khiến nâng cái phố đấy. Cái mình toàn nôm tầm mục tiết đấy. Cái chụp thầm nâng sân nhô. Chụp thầm nâng sân có áo bộ ra để nẹo mà ra nó niềng nó phở máu vô đòi quạt. Hiếp nâng ban đó quát bệnh mục cửa liền nhông. Đại lưu bệnh mục cửa liền ấy. Đại lưu đế rạc ấy, đại lưu đế rạc. Squa bệnh mục cửa liền ấy. Bệnh mục cửa liền lúc tớp tớ chênh bình đi rốt xa mạc bản. Lúc tháng ngày nâng cua mà anh ạ nó cửa nè nà anh chê. Bên nè nà ban thua tiên cho môi tả môn kê cư nè nâng ban bọt trả này. Sẽ mơ mơ tớ khơi chào nâng mõng nhũm. Ô bàn tê chào ni. Bờ sân chia. À thma anh mình bàn tê chuộp chào nâng mút nâng kê bị khiệt tế. Bà còn chì chào ni sạp tớ tớ nở đu ai. Tái bờ sân chì tớ mút kê bị khiệt. Chào ni bà còn chì bàn bồn khoai. Chẳng bạch một bì gà lấy lột tớ. Bị cột lột tớ sạp tớ tớ. Bà đó sẽ than nâng múc chào nâng mõng nhũm. Nhũm. Ồ chán á nhóm mẹ nè. Ui bật liêm trình phết á. Mình thòm ở đá đấy. Sẽ đáy ná. Cầu toán bà cầu toán thọt ở nhôm mơ đừng ốc nế nó. Thọt bằng hỏi mơ mà không. Bật liêm trình phết nó mục chào nặng. Chào nó từ tôi nùm xóm mẹ nhóm. Thầy hiếp mà hôm nùm xóm nâng đá hết bằng kịch. Anh xí ở cùng ngọp, anh xí ở cùng ngọp. Bà lâu nghe ấy được bàn chụp lốt nó, lốt nó bị múc nó. Bạt phong ấy phong nó. Chẳng xí gờ ngọp, mình xí gờ ngọp. À lâu môn ngọp, thử bồn mà đón, đại bàn thử bồn xó. À lâu chôn nẹ chui, chui khuyên một tích. À nhầm ra nâng thầy vô à nôm xóm buôn nâng ấy. Hành tức mập tân lâng vô tư bà kênh lốt ai phong nó. Phong nâng cung nó càng múc ấy đó. Hai lùm áo chất đòi chất chết đẹp là. Nè chết sạp nâng bà cài nâng khơi bốn nà mà nè. Đôi tài dương rồi ngay chăng. Mẹ nè nhôm đó. Anh nâu đào bối hào tù vót ưu phong tiên phong ọt đặc chạy tàu. Bà là đào lên rúi hào tầng bệnh màu bì vót màu ngó nâu nâng. Bệnh có vô mau, lúc có vô mau, ai cha có vô mau. Bà cha nâng rủ vốn hào ai cha môi tiên. Anh ta lại rúi chứ hả, cả ta rúi cái bè này. Dây, ta, tôi vô ạ thế. Ngày nay tôi vô là ọt nà mơ cháu ấy. Mà mình khoa ngày sân ấy, ngày sân mà cơ cô nó chạm sân khổ chứ dây. Ọt bàn tớ với sân này. Thế đấy nhìn không? Nay sân khởi cái mà bộ tiết dây vô ạ thế. Chọc tiệt đấy nè ơi. Chú rú ngọt toàn ơi bài si phong. À cô có ọt mau tiết. À, chạm sân khởi tiết đó mà sân mà có phụ hư nó. Sẽ lẹ luôn chư cơ đập. Nước khơi nhờ mong.
anh tôi cho bọt na phe sát sát tí mau mai thoại cung hay gì gì na chết thôi chưa cái mau sốt thô muốn lột một sốt thô đập phong vô lột ba lâu một tí rồi đập phong cái này tình mẹ nó phải tân năng dương năng ấy nè nó sốt kia luôn đi nó ngay nè mẹ sốt dương đi tí mẹ đấy nhìn không nè cái này hay sốt thôi mẹ nát rồi mẹ lắm sốt đập bán mẹ đấy nhôm đó hay lột mà sốt chạp đám rồi sa kê ca mê cha rô bê kê rê sê ca rê tê đê chan đê lê khê đang tham mạch đang dây đang đạp thô đang bàn ở lửa sa kê sốt rồi mẹ này nhìn nhóm nhìn nhóm nâu hủa nó sẽ làm bàn bọn này sàm bụt thê át thơ vi sanh chết vi át sanh đang dây và đang ở lư tế sa thù bàn bọn hay chăm à cha khla bạc cái thô bát tiết à hự à hự à hự nó chạp đam cầm sọt khluôn hô tực phânê vậy nà à này cha sang kha tực phânê hô mà ý có đồ cầm sọt à đào rúi ọt cầm sọt đấy ta đi tông vọt mà rúi cầm sọt chẳng cầm ai đọt bề năng nha nhôm lưu ấy nhôm lưu ấy nhôm ta đọt bề năng hô hai hô hai tay chào ní quật chlạt có chát toàn thà si cơ ngọt mình si cơ ngọt hay miền đài bê lê nà thuộc bôn à lư nạch nâng ngọt ở đây bạch hộp cái ngày này bùng pinh bôn cho môi lộ tăng chất ở sát bùng bật bôn nâng bỏ à lư chôl nê vô tê dịch tiên tầng ọt ni à hà ni tớ đạc bát bật thê rẹ phòng cung nó khẳng một phòng đạc hai lùm ọt chất nhộn. Sau mọi tiên đi bàn chìa cổ sao chui trò trung nhầm phong nè, chật bề nó ngại nhau mẹ. Hái có lột từ tù lái lột con thì môn tới bạc tờ nhầm. Bình chìa khiết non quát vô tới cả lấy và hai chỉ vật. Miền ấy vô tức và hai chỉ vật pro đó ngọt mẹn đâu. Tại bọn năng nhầm, môn là ngọt mình kết đây tổng ạ. Kết ta ngày nay, khi nhóm bàn thức bọn tròn và chọc này chỉ vượt đồ bọc nhóm. Thế này nhớ nhóm. Thơ chỉ mỗi bệnh mô của liên tiết đại kết là bày ta chi à kẹ xa vệ chuếch. Ê ta ta kẹ và nay khang rất chẳng khi nhóm bàn thơ hài. Khi nhóm mình khoa lây tầng ơ. Cắt cò bạch ngọt bru. Xem là bọn nâng bình nhang qua đặc hẳn nạp về nâng ấy nhóm. Tại mình ai tao căn tê và đá phù hợp bàn nê. Ta gọt hủ ôi. Bọn bị tích bếch bị sợ đàn bếch nhó. Tư tao và tấn là tư mũi. Dìa mía là tư mũi. Tô sách là tư mũi. Tư mũi là thớ mà tê và đá nó đàm chứ. Tê và đá đáp nó đâu. Tê và đá nó đàm chứ nhó ông kết mở. Nhìn ông đại lưu à rốt cả tê và đá đấy. Đại lưu đấy. Nắng tê và đá đây ta. Nè nó đàm chứ sao miên tê và đá. Tích tôi chủ lòng cặp ấy tôi bà bị miên bỏ kế nè. Đó. Chẳng được cả nơi lỡ đàm chơi nó nâng mình ngay bị vọt về là vọt và mán. Qua tất cả nó nâng tới nhớ. Tê và bọt mùi đài. Ngày mối niên sổ là xa nó nghe. Hụt xa nó đà xuồn. Và biệt xuồn nó đà lên xuồn nó. Tê và bọt này khớt đăng mở. Này còn ba niên nâng anh bè nửa rụt bắt à. Còn ba niên nâng à. Niên nâng này vô nôm xoa máu ấy à. Hay đời xa niên nâng bàn nhóm bàn thơ bồn. Chẳng sẽ bởi nhàng rứt mối ôi ngồi ngất cái lãnh xuân nâng móng nhộn. Ngồi ngất chân đấy. Bên đây ngồi ngất xô là xa mơ êm khớnh. Tê và bót chạp xô là xa là vì mình cái lãnh. Rốt cả tê và đa nâng tệ nhộn. Tớ sẽ lãnh tớ đằng thư xây khá là nát đóng. Bởi khôn ông sẽ phư cái đại tài chân đấy. Nó nhôm đó. Nó bảo cái hát mình dưới tiết phó cái thằng nâng nâng đòm bờ ngay vô. Bầm bờ ngay nè nhóm vô niên xô là xa ta nâng nâng. Sở lanh thân nạc thân nôm o cun bôn ấy cơ. Cái sở lanh kia kê nâng tớ. Thì dương cao một toàn đám nâng cái thơ dây khá lá. Nè mà đài bỏ niên nhóm. Mà đài niên xô là xa. Mà đài niên xô là xa ta rô nhóm. Chú lê chú la cục lấy bát côn của mông mối nằm sở đáy. Mày nè nhóm đó.
bát con của mầm môi rôm khơi đăng tay nà chơi chơi la bao lon đã sọc nà phun đúng không rôm mình khơi bầm bầm giúp bầm bầm ngay nhổ rồi khơi mà hai chân cái phép tay này lục dây à bà chân hộ con cùng hộ chân khơi tê à lấy từ hộ nè đây có pu rít cái lô lô của cái sụt tay nà nà từ quạt về là quan tư bề mục của liên và cái nà rít xua lột tới lột ạch đằng khai kì phép chăng ạ nhộn còn nắng từ mến tôi xua bà mô cơ liên bà mô cơ liên lúc mơ đời rực bà lột mến nha nhộn nhộn ấy tập bà chạc khô này này tập mà nhộn bà mô cơ liên này lúc phép thân này nhộn công bạch ở đâu ấy tại đó ngay tì bùm bớ sổ là xa nâng mà nơi trong này bột bò được sắt để đạp thô bà bột xùm đầy chẳng bạch hồ đi thay chẳng ảnh nhộn chẳng bê lên đây ngay tì bùm bớt sổ là xa nâng cho hùm tí đau rút cả tê và đá non mau nâng cho nó trông đây bò đã sạch bê nô niên sạp thổ hơi niên bột bò sạch nâng khơi niên đợt toal bê nô hai bạch hồ tê lâu hồ mấy con khơi đây hay niên nó bàn à rốt quả tê và đa ấy thằng nào thằng nó có lên trong một vinh đen nhiều mỹ khôi đây ta không đó là pê ngay ti bẩm pê nó ngay nhổm bo để sát mà đặt thua pê rồi xiêu chế pê sổ để dễ tê tiệp văn của bút tê sna pro sập sát mình cũng nát ta sát nè chẳng pê rồi xiêu bằng tê sna bỏ được sát nâng máu triếp nâng nâng vọt về là vọt nâng sẽ đập thổ niên sâu là sáp prap tư tê và bọt nó tê và bọt đèl đèl kê bị khít tâu chỉ tê và bọt nó nà nhộn thần này lộp cô ảnh đặt đọc nhóm phong mà đai nhóm bà hai chỉ xoay rốt bọt bạc nà mùa tư chê lê chê làm đăng rô nê nà lâu ni xong nè ạ nè nhát đọc lên nhóm tư nằm khiêm tới chuộc bộ quạt bình phong tề và bật năng ta bởi chẳng có nằm tới cho bật được nhóm mình nằm tới tiệt đấy nè nhóm nằm tới quạt này ta nằm tới tiệt cái thạc nhóm khâu vậy thế đấy tề và bật cái khai thạc cái khâu đấy đấy nhóm chẳng nằm tới quạt sao để lục bằng tê sna bằng bằng tê sna niên sâu là xá mong vào đó sát than khởi bút bỏ sát bằng sát đạp thô đừng tới nhóm hay là ná mình phẩy cùi cùi mọc phlet mẹ nấy nhôm đó à lâu đôi à lâu nâng chắc là bằng cùi cùi miên nẹ chanh phlet nó proj lâu nâng tùa chư chứ kết gọi tâm môn nè chứa là mẹ nhôm proj chứ lô proj môn nhôm nâng nâng nhôm đó nâng à đọt bê khơi niên sâu là sáp bà ơ mà nư bà ơ à cho niên tẩy ná bạc bà ngay mà đài xua rô nè mà đai khơi con nơi nắng o à khơi bọc khóc xua nóm niên gọi dây phẹp khi ông tư một bờ ngay nâng đời xa tê bọc bọt mà ông hay tê bọc bọt nâng bì môn nâng chào nâng á riêng bộ rộp tùm nào tùm nông sạch ở rương nâng máu bán về tư chìa mình tớ xong say ở đó bó bút bò rồi sát xa mày nô khẻ nế hiền không bán chìa mình tớ xong say kỳ lực làng thả đôi mình xong xót nè kể thay chứ đôi mình xong sao chào ni miên đại thôi bọn này sao hiểu đấy nhận không cao con sẽ thấy trai là sầm bát ở vì sẽ thấy say xa là bay bạc của mất khỏi máu thôi chào muốn đừng kê cho tôi sầm lắm từ kênh tây giờ tiên để mình tích sao đòi pra mô của liên bài chị tàu chia đâu có tê và đá đôi mình xong sao mình cua sao hiểu đấy nhận không mình cua sao ban chỉ ba nhà há, bệ sa ma sam put phong sắp rương nâng, hỡi phong tra thả, mình níl bị khổ tàng lai, bị khổ có chừng nào đây, mình níl bị khổ tàng lai, rương này xòm hời, thế đấy nhận được xòm hời, put bò sát nó bên nó có sắp ban là xòm hời, xòm mà mấy tư phong xòm mà mấy, chẳng ban phong lực được kiệt thả, chẳng sắp nó nhổm. Nhìn thấy không? Ồ, chết mà mong đã hỡi. Ý lệnh lệnh sai sập buôn này tí á nó, lươn á nó. Thầy hướng đó, ta thử tiêu chóp ở đó mà mong nó món này, nó thơm mây chóp đó.
Pi mau mày nó. Bởi chỉ kê kìa về hầm lăng ấy nó phơi bao kìa tiết. Chẳng ngày khối tiết tới tầm mau bán này. Bóng tra kia thả nhộm. Mà ọt vô bà lấy mà đi mình chăm bà lấy vô riêng về anh tích. Chăm bà khmai nâng dây đà khmai nâng sân đó. Chăm bà ngày nam yên bê chăm dây bà lấy vô sân áp. Bóng tra tạp bria à đà hôn. Priết tục đôi chỉ sài. Tia dụa nẹ roa. Sài. Cái này nhìn không? Pui tục đôi chí phá rộ bó. Sài. Tập bản năng ba này. Bạch tổng mục tia đây. Tập bản năng ba này. Hai chồng này nghe để từ tu dục nào pha lầm pí sài nó để cá chế nhầm pí pu cho độ bó sài nó thế đấy nhà đầu tập bản năng ba này bệnh bảy ấy tia đây bản năng ba này vừa lấy nhôm nhôm phẩy để tân vừa lấy vừa lấy vừa là bởi vừa lọt thế hả vừa lấy à toàn vừa lấy mấy thầy vừa hay cổ à lấy chăm sẽ đạp bệ hạ đã hắn tục đôi chữ sài bệ hạ mộc lên bên nó chỉ bệ hạ đã hắn hư dạng mạch nhộm bệ hạ đã hắn nè bệ mộc lên bệ hạ đã hắn nè nó ọt tục chết tiệt ọt lưu mọt bệ hạ mộc lên chỉ bệ hạ đã hắn nè bên nó bệ hạ đã hắn nè bệ hạ đã hắn nè lốt mà bệ mộc lên bệ hạ đã hắn nè anh thế chọt đằng cho bệ hạ đã hôn nâng mấy nhóm bệ hạ đã hôn nâng nét để ngài cha sật sật trâu bồ cư kỳ lệ nhìn nhóm thọp sô đấy ạ đã hôn ạ đã hạ ấy xí ạ đã hăng nó ạ đã hăng bọn ngài cha sật sật trâu bồ cư kỳ lệ xí tía đây thô nâng sốt bàn trâu bà thô vô mà an tâu mà rùi tế thma nó thô mẹp sốt đó thô nâng mẹ đấy nhóm đó nhớ ngài đó là bê bọn bệ hạ đã hôn lúc thả bệ hạ đã hôn tục đôi chỉ sài nẹ rõ sài cứ tìa dụa hai tìa dụa nè nẹ miền bút tầm bay ở sài nâng là ồ à lâu bệ hạ đã hôn tục đôi chỉ sài sẽ cái đây mối tiết lục thả bệ hạ sẵn cả tục đôi chỉ sài đây nhìn này ông thua hợp lưu ấy bọn nhẹ khệt nhìn này ông thua hợp lưu đấy bọn nhẹ khệt bọn nhẹ phải thả bốn khét nâng kho đã sẽ ế to chừng to nâng đầy dương hao ta khét khét rồi ngay nâng á khét ta kêu khét phải vên khét cả đá lắm mình kho sẽ ế to mình chừng to mình chắc ngay nhộm và lấy ta khét ta phải mà ta sài chân ta kì ta tao ná cho tao khét à nâng kì ta kì tao sài tí ọt đăng hướng cho khôi nè ta xê nâng chê ta xê tạm kia đăng hướng cho đăng hướng nữ chờ đợi nhâm mà nhâm đang ngầm ư à mình đang ngầm ư à nên cái hai tập khai đó là bao nhiêu khét cứ sài bồn thế này hiểu không và sáng chỉ sài bồn bao nhiêu khét tăng à nốt răng thế này và sáng chỉ sài bồn đọc và xa à nốt răng nó và xa chẳng và sáng chỉ sài bồn đọc và xa khi nông nay ní mình men tới bệ hạ hòn tới bệ sáng chỉ sài bồn đọc và xa chả lời sài bọn nâng này nà sài bọn nâng chẳng thơ toa tài dương nâng ấy tìa dụa nà nà lẹ tìa dụa tìa dụa và lấy mau bị tìa thiệt tìa tìa nâng mến bòm ôn mòn nông tê khó hoài tìa tìa và lấy ra tìa thiết bài mau thả ao nè kì phải chăng ấy tìa nâng ao nhôm hãy bà chấn cái hào âu cái tìa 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 nó to đã giá thốm mộ à giá y thốm mộ à nó tìa tò tìa thiệt nít to đã giá nó đúng không tìa nó phải ta áo tìa dụa tìa gì cạ tìa gì ca bà tìa dụa tìa gì cạ nó nè áo nó bà nập rô bà tìa gì ca nè áo đấy tại áo sầy cho bà sọ bà gì ca đôi khnê đấy đôi khnê bà nè mẹ nè áo tê bảo bà sọ phô bảo bà gì ca xây chẳng ai nhóm bà xà vẽ pro hay bà xà vị cá xây xà mần nế pro hay bà xà mần nế rấy xây cổ mà ra pro bà cổ mà rấy xây đôi khỉa nhóm đôi khỉa chẳng chẳng đợt tìa dụa pro
tia gì cá sậy chẳng chạm sạm chắc này ô tia là nhôm chmua nhôm chmua gì mây ô tia hó đấy gì mây mà đăng dây nái đấy ô tia hó đấy mai trời này vô là gì mây gì máu nó mòn dây đó tại ô tia gì mây chẳng gì mây mình toàn bài khuôn chiều bà sợ tê nơi chia tia gì cá là lời chẳng cái hào quạt à tia gì cá mây cái men hào quạt là tia dụ mây ấy phù quạt sấy tại mà quạt năng phở ô tia là ô bà sợ chuôn cả cả đà thả chẳng cho phần mình tàu ná đấy nè nấu lộn lời đấy ô bà sợ năng mà sợ đi và tì hó đấy nè bà nè năng chuôn cả cả đà năng chia sợ chia bớt cái thứ bà bị thả tia dụ chuôn cả cả đà cái này nhớ nhau nhớ nhớ ô số nhớ là nè thầy tăng này tê chạp nhớ là nhớ là nhớ tuần ô chẳng mơ ta ê bán nhớ là linh chẳng đó là tia dụ không ní cái đau này tầng pi tia dụ nó cái đau này tầng pi đang tia dụ phong tia gì cả phong chẳng bằng dễ bị bởi lấy ta tia thiết phải ta áo ấy chẳng nè áo ấy nó cứ chỉ nè rùa sài nâng ôi ôi smile cái này nhận được nè áo ấy nó cứ chỉ nè vô cọp bụi mà đại chờ vô cọp bụi mà đại sài miên cái tạp cái nhang bụi rồi đâu tại sai mình men miên cái tạp cái chui tục tật chui đại chi chui bằng hồ tật châu chui bằng hồ tật tranh sẽ ở đại chui dương tê nhìn nhau mơ nè thơ sài rồi ngày mơ tư sai em đây là à nhom ở tất cả mà cha sẽ ơi nhom xong hào tất ngã ở việt mau sẽ em đây hào thế mẹ này nhom hay bây nhom mà cha pui đang mình thử bị trôi tất máu ở đây mình bùm mà đã cứ ngủ đây mẹ này nhom đó anh em sai mẹ tiền hay nẹt để rồi cứ tia vua nẹt để mình pui cứ tia vua hay vô bụi nắng vô ta đạc nóng sài sài miền cái ta bằng cách nhàng bụi nắng ở đâu hay sài à lỡ sủa la nhôm sủa na sẽ nhiệt nhôm vô bụi tụ đo nó tụ đo sài nó bắt nạp bờ sài bồn ni mau ở đo tiệt bụi mỏng mẹ nế nhôm lâm láng mong bay bốn đầm rúa vô bạc mau mùi sẽ nó mục tiệt hay sẽ là mục tiêu hiện hào bụi máu ấy nè nhóm trên này nhóm mục tiêu hàng rê cái lô bụi giọt khơi hay bởi bụi những cái thơ khơi đáp bởi cái thơ mình khơi khai kìm lứ cả hèm đầm bay ở bụi những lứ bởi bụi lứ cái lô cái dô mi mà cái chóp lôi phẻ mỏi máu nè bà bạn chẳng sẽ à, lâu nóng tỏ nó pu tiết nè nhôm bà mình chẳng pu giọt đạ sài nắng nè nhôm nó nè nhôm nó hay là lâu sài bị chỉ non nhôm nè thơ sài nhôm vô pu chỉ tiết là đạ sài à lâu sài nó hụt mồ pu nó tiết vinh ý đổi play chứ nhôm mẹ này mau đòi mục tiết pu nó hê nắng hay đó là mơ sài nó rê rê chăm pu mơ tập pu kia lại dây tu sắp cái thơ bằng ơi sẽ khai pu mơ khơi con của vi chat ở lương lương ở cái khơi đà cái khơi nó vẫn tăng trung bế dòm hỏi đã đã ha đã ở lột sốt mà mát bị mát xa thúc trung bế thằng bực vòng mua mau dây tu sắp mình nó đang ở nhà sẽ đây hỏi đấy rồi sài đang tiết sài khom mò đỏ lỗ bùi từ hời mẹ đấy nhôm đó nhà nhôm đó chẳng sài ní miền cái ta phải cách nhang bùi ở đỏ tay về sầm khăn từ lứa mẹ ro nắng mẹ vô bùi từ đại cana ro mình xuống cana sài ọt chít mình mơ tật trôn mình mơ tật chay nhà thầm thử té bùi đại từ ní và quạt chi ọt sơ lọ thì nên nhiệt nhôm mẹ sầm khăn nhiệt nhôm mẹ lưu ấy nhôm chẳng à xa tớ ớt mơ sài phong ấy ngày bay cao tớ ớt tích tư ngày bay hối tớ ớt tích tư ngày bình bao ngày kẻ đách tớ ớt tích tư mơ sẽ sọc sợ bay đấy sẽ
Nâng, tổ mưu sài dương nó. Còn mà đánh dây bọt gì anh lột mà anh ông. Ô, anh ư lột xua anh. Xua cha rồi cái đăng. Hãy bú cho đăng sài anh nhìn vào mà anh phó. Cái nhôm rồi ngay sạp bú ấy tôi stung ấy. Sẽ nhôm xua dây miên sẽ mà anh hãy ta. Cái đăng tầng ơ ta ấy nhôm. Hãy phép cái tên này bầm chứa này phong rừng thế này này phong rừng này. Sẽ nhóm ở đây nó nghe sẽ nhóm này. Mấy àm tốt nó nghe tốt nó có bọc nhóm đấy này. Đăng đằng ọc miền bạc mà chẳng am đi. Đó là sẽ bốn xua nhóm, nhóm âu lộ. Xua cha là đăng. Nè, tần em mẹ nó phải tấn này nó sọc kê nó. Nói như hôm đó. Ở phải tấn át đấy đăng đằng ọc nó. Lột bọt dư miền màn ong lột nâng mạch mạch. Chỉ đẹp là xâm khăn lời nhôm nè rõ hay nhôm vô bùi tử. Bế đầy vô bùi tử đắc nông sài. Paul để ban chê nhầm bì sài nâng màu vĩnh. Chia chùm này Paul mùi xâm rạp. Nẹ để khóa khát nữ. Rồi bỏ để bà bà đôi chia à hà. Bàm sử ban màu vĩnh mến. Bùi sử, Paul sử. Mẹ nói nhôm đó. Hay dư nó mình vô à Paul sử nâng vô mó. Xem ranh bây giờ mấy người tới chía bài đầm bài hộp bàn chạy. Cho nên nè nè chăm từ tu bị Paul nâng ạ. Bị sài nâng ạ. Nè để chăm từ tu bị Paul sài nâng cứ xem đáy từ lớp Pê tạc chun. Cho nên nè Pê tạc chun. Mày tía đây lột đọt Pê tạc chun này tía đấy ạ. Pê tạc chun. Bó đạc sài ế đạc to. Pê tạc trường to mùi tiết. Còn phê giả trường to nâng ạ. Bó sẽ ế to trường to chỗ hình nô. Pê tạ chun. Pê tạ prai máu ta nẹ sạp. Nẹ lẹ lục ni ta can lục hẳn mục. Ta là phía sạp sang sự kết. Pê tạ nâng kì hào ta prai. Nè bê tư chê thử với nhẹ nhộm. Pê tạ nâng bê tư chía prai. Nhìn nó sqo prai thế. Họt tiệt ạ. Hey, má có ớt xóa luôn ở khả nha. Khơi nở hút được khả nha. Nát đây chút mẹ này nhôm đó. Chẳng phải lấy ta bê ta. Sang sạc rất thá. Bệt. Thà chẳng tự ổ vô chút bà phải lấy tính mộng. Phải lấy bê ta. Sang sạc rất thá bệt. Tỏ phía xa khả mai ta mấy. Bê ta chun. Chun nè lè lục ní. Ta can lục hẳn mục. Chẳng để phá lấy nhôm thử vô. Tư hơi nè sắp đôi nhôm trên hiền. Nhôm chê hiến. Bọn bờ ngày ní mình muốn lột màu. Mình ra ngay nhôm. Muốn lột màu lột chị ấy mình nhôm. Lịch tia đây. Lột lột chị ấy lột á. Bà xong mình chị ấy. Bà xong cung lơ lan là mấy vậy. Còn xua là lột chị ấy. Còn ta lột nó lơ lan. Đâu rồi. Bà ọt lơ lan màu đó lên. Ý nhộm bà cái sân khép á. Vô là chạp đàm vô là bà đá bà đá. Chẳng bà xong chị ấy. Bà xong nó lơ làn. Mình mẹn tê bà xong chị sài bôn. Mẹ nói nghe nè. Chẳng nhộm trên yên. Trên hiên nắng quạt. Côn trao thơ nắng thử thì muốn sài bôn màu. Hay chân này nát nè vô. À vây à vây tôi đặt. Nó không sài nắng. Tìa vô. Nà nát nè tìa vô. Nhộm đèn biên rồi bỏ đây thử ào. Mẹ nói nghe nè. Chẳng hành ta kên lô. Cả tê ra là lô cung. Kê tê sna là lô cung tê. Cái nét phê sẽ chạy và kên lô chăn. Anh nâng kì hào đã. Vô bùi nâng vô mà đã khăn ông sài. Mẹ nói nhớ không. Đã khăn ông sài à. Pê nà vô bùi nít ta đã khăn ông sài. Phòl ní nâng bàn mà vĩnh pê đáy. Vô bùi đã khăn ông sài. Bàn phòl pê để phai ca mà vĩnh. Kể nét nhớ không. Nên à phai ca để bàn bì bùi để đã khăn ông sài ní. Rồi mê xâm rách đó bê tạ chun. Cứ nẹ để lẹ lục ní. Tại căn lục hẳn mục. Chẳng bàn dương thử thử bôn nâng sơ khan. Hướng lục nâng nà nhộm. Lưu ấy nhìn nhộm. Hay dô lê dô bà đá ấy. Dô lê. Nè dô bà đá bà đá. Tại dô cứ hồn lại chọc khơi nhau. Tại dô chẳng ạ. Chẳng nẹ nâng kẻ hào ta. Nẹ bê tạ chun. Mình men nhô mà thma tê bê tạ chun nô. Hay cái hai tập prai nó cứ bê tạ chun năng ai. Nè đây là lục ní. Từ lục hẳn mục. Cái hai tập bê tạ chun. Vô lấy nhìn ông vô lấy. Năng ai vô lại. Vô lại đá. Cái này vô lại. Vô lại tia ra. Chân bà xong chía. Nè chi lơ lan.
Chân bà xong chị ấy mình chia sài bon này nhôm nè chân vô bút vô đặt không sài nâng hay rồi mẹ ơi Paul tại sao mày nó luôn xong đáy từ lớp bà ạ đà hòn bà ạ đà hòn ơi Paul plet plim thơ tiên để ơi Paul toàn hạt cả bán nè nhôm cứ bỏ con đời ông rồi bỏ tiền tìm mùi tây giật thó cả láng đói nhưng mình lùi mình chọn mình phần tí bí bà đực kia các cứ chuyển nẹ trên pin ở đâu mà bạn thế nên nhìn được tí bây con nê con nát tờ đê cả xàm bà tía bò được bố được con tiền thế nên hãy tí buôn tây giật xàm bà tía xàm bố được tây giật xàm bạc năng tiền bây nô hoạt xàm khăn tế tay xàm khăn tây giật tiến xàm khăn nẹ tờ tùa chía bà đê hà rà hòn bò được bố được con trên pin ở đâu mà bạn ôi Paul plet plim nhôm chẳng bàn riêng khơi cho sớm mai phải à mày thừa tiền đó bàn plim thừa tiền đó bàn plim chẳng mỏng pí tại được kia cả nó cứ chia nẹ đá bo để bo đòi cún chìa bia là hòn tiền phong trả lời mày đã tập lưng bạt chân đằng lẽ tẩy na thừa mà cả cốm khơi bon đằng chuối mau pí nẹ từ tuôn đằng ọt mình men chìa bia là hòn chia bờ sông hay bờ sông đấy mình men ở à, đây giờ sông tiền chị ấy nhổm chia sẻ mặt tệ sông nổ thế đấy nhổm sông sông nó mọt tiền mình men ở à, đây giờ bọc cô nát nó bọc thôi chôn rồi nhôm này nổ cái chế khăn đây ta cái đây ở on chết đây ta hay bọc cái giờ sáng chô đây ta nó nhôm nó nhôm nó men đi bè là hòn tệ bằng tay ao phò đáy tay đôi bồ ra luôn là vậy ta sau tức nâng cúl tái đọc bàn phái phái này trông này nó nhìn ông dối lên, thằng đang dối lên dối lên á đôi đầm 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 xoài chân á bây giờ đầm ấy sổ tức nâng cúl lấy chân tái biết mến phái nó cả lấy dương sổ tức nâng tới việc tập phái này trông này nó dối lên á dối lên á chân công xong xài ấy chân này sổ tức cúl phái này trông mẹ nói nhôm nữa chân nhôm nhôm chỉ bùi nhôm từ tay vô bụi nắng từ đạ sài bỏ nhiệt nhôm phong này nhôm nè bên để đạ sài đạ nhiệt nhôm hay phong ni đừng sầm rách từ đó bên để chun hay phải áp quạt xôm mà từ phong ni chun đạ bên để chun rồi bọc nhôm nè nà kế mài nhôm ừ nhôm dây nhôm tà nhôm để quạt lè lộn này tới chung một thái chía bên để chun từng o xôm mời quạt mà nằm một từ ní nửa phút để nhôm vô từ đá không xài này hay chấm xa thuốc không cùng ô hồi xa thuốc với nó ngọt ăn nằm một từ ní năng ai năng tận năng trò bài hướng năng tận năng tam phân đầu tiên bà lớn này lớn pi nửa tí mà mau pi nửa tí này tê tận năng ba này ngày khỏi chăm một tê tiệt chăm môn tiệt mà mau tiệt anh ấy cái tẹo môi tận năng cho nó nhiều đấy và cả sầm đầy thọ tê sna phần màn phần này ô play sờp hướng năng sân toàn sờp phong tăng điên năng gì say phong mẹ này nhổm này tê sna chẳng cái ớt dốn lệ sở đọc sân niên sô là xá ban sầm rách sao ta nhôm chọc thô nó ngại nhôm mẹ hai mà nụ tiếng lai sạp thô cả nó phùm bay mơn buồn buồn nẹ nóng á sạp thô bê nóng á phùm bay mơn buồn buồn nẹ sầm rách mẹ hay một phòng đồng ớt không biết sao mua gì sao là dương ớt đoàn tạo đó nâng bần gà nó quạt sầm rách đồng ớt này nhôm nè chẳng sâu mẹ nằm mơ tình nế kia tha đẹp bóng sầm đầy bê nó phòng hay bởi dương bàn mẹ bàn phó tại sao mẹ bàn bàn nhá tầng ớt nè sâu mẹ nằm mơ tình nế nâng mà vật trừ ná bộ dùng khai bọt đang hướng đang thầu mạch tiệt phóng mẹ đấy nhôm nó nâng bật đang cho ca sầm đầy thô lư khoa dạng nà bị sầm đầy xong rồi mấy cùng on chết ấy nha nhôm nha bờ xong bà phê tố hay xong lực bồn của xa chun đào nhôm ba sĩ ca yên chênh hiên bờ đại bàn lạc lục ni xong ạ nằm mô tình nịa bồn bí côn cháu bà sợi nhôm nhiết bàn thờ chun bà côn cháu cổ bà ông bột bà sát nhôm nhiết tầng ớt đạp thô tầng nơi tình ni tầng tam vật chú tầng tam Facebook ấy tầng ớt internet ấy nâng xong bàn sọc chùm ra ấn xong bà có bột bộ buôn xong bàn bây mà nông tê và đàn ở biến nhôm bà thân ai dàng nà xong rạch đốt sạch cái đấy bà thân à à giang sang khê bê nè xong bà ta thô tê xin ách chọc bà nè ê vang